Hai guys, welcome back to YouTube channel. Di video kali ini aku bakal bikin play squishy tag. Aku gak tau ini keluar itu siapa, tapi aku kredit kayak yang bikin. Tapi sebelum kalian nonton video ini, klik tombol subscribe, like, comment, and share. So without further ado, let's get started. Oh ya guys, aku lupa kenalin ini temen aku. Namanya jangan lemes dong, Andres. Jadi kan aku lebih tinggi dari dia, jadi kalau kalian mohon mengerti. Jadi kalau kayak aku, jadi dia kayak nggak terlalu kelihatan. Andres dia kelas 5 dan sekolahnya di Chandra Jaya. So aku udah kenalin kan. So let's get started. Question yang pertama, squishy biasanya di bakery. Untuk itu kita pilih satu. Biasanya ada bakery. Ini. Aku dulu ya. Aku pilih Real Akuma Donat. Ini kayak udah agak lama. Jadi kayak plastiknya agak kerampung. Respeknya. Kalian tahu kan Real Akuma itu kayak nggak slow sama sekali. Dan ini kayak nggak slow gitu, kayak keras, tapi dia slow. Ini tagnya. Kayak dia. Ini emoji toast. Kata sini. Ini Squishy-nya dia. Jangan agak senang nggak kamunya nggak. Nih. Pakai dua tangan dong. Ini lumayan slow juga, tapi nggak terlalu slow banget. Ini kayak squishy kayak gini gitu. Agak slow. So pertanyaan yang kedua adalah squishy yang biasanya ada di kebun binatang. Aku pilih panda ban karena biasanya panda itu ada di kebun binatang. Yang biru ini coba dia pilih ini tuh monyet gitu. Bukan monyet. Iya monyet, tapi kuning. Ini antara monyet sama anjing, I don't know. Kayaknya nih monyet. Ini squishy-nya dia. Question yang ketiga squishy yang biasanya ada di cafe. Untuk itu kita pilih. Aku pilih ini toast. Biasanya kan di cafe ada roti-roti gitu kan, roti buat makan lah ya, masa buat berak. Ini tuh warna pink, ini punya aku. Dan ini biasanya roti itu ada di cafe buat dimakan. Dia pilih. Aku Tuh pilih bukan. Ini aja. Aku pilih roti ini. Ini emoji toast juga, tapi dia gambarnya beda. Ini nangis, yang tadi itu kayak love. Nah, question yang keempat adalah squishy yang biasanya ada di pasar. Jadi kita nggak ada, sebenarnya aku ada squishy license banyak di bawah 12 box, tapi dia itu kan cuman buat squishy mini, jadi aku ikutin aja karena dia kasihan gitu. Jadi kita nggak ada, kita skip aja. Untuk question yang kelima squishy yang biasanya ada di mall. Kayak aku pilih rice ball karena kalau misalnya kita ke KFC, ke Away, kalau kita pesen ayam Kentucky atau ayam KFC atau ayam Away, itu pasti kita dikasih nasi buat makan lah ya. Kalau kalian pesen di Grab juga kalian bakalan ditanya mau pakai nasi atau enggak. Jadi menurut aku di KFC kalau mau beli ayam itu dikasih nasi. Ini baunya aku coret jadi biru gitu loh. Awalnya putih banget. So, karena aku takut butek. Warnanya ini kan putih gitu ya. Dia pilih Cafe Dien es krim. Karena di mall itu kayak banyak yang jual es krim gitu. Iya semua mau. Ini squishy aku karena aku pengen pakai squishy license. Yang license yang ada packnya gini gitu, itu punya aku ya guys. Dia punya kamu. Ini squishy-nya blueberry gitu. Question yang ke-6, squishy yang biasanya
ada di supermarket. Aku pilih Panda Egg karena kan namanya Panda Egg. Jadi kalau egg itu kan telur, biasanya di supermarket itu jual telur. Sorry kalau cheating. Karena emang iya kan, di pasar atau di Panan Market atau di manapun jual telur. Ini Mr. Panda Egg. Egg itu kan telur, jadi aku ambil dari egg-nya. Kalau dia pilih cheating. Emoji. Gara-gara ini kayak ada di market gitu. Ini duanya love mulu. Dianya nangis gitu ya. Jadi ini kayak ada di market gitu. Ini roti. Dan ini ada di market gitu ya. Karena ini roti. Ini juga makan roti. Yeay. Mereka semua asik, kayak love gitu. Tiba-tiba Pertanyaan selanjutnya adalah squishy yang terakhir kamu beli di toko squishy. Aku ada 4, dia ada 1. aku baru Aku dulu. Jadi yang pertama tuh aku beli rice ball. Ini aku beli terakhir itu di mall. Beli di mall. Dia nggak tahu kenapa dari tadi ketawa-ketawa terus guys, senyum-senyum gitu. Ini terakhir aku beli di mall. Ini hard gitu tapi dia soft. Terus aku beli toast panda. Karena ini kemarin-kemarin itu aku beli. Terus toast ini aku beli. Terakhir beli di toko squishy. Tiga-tiganya aku beli di mall. Aku bejak-bejak dia. ini terakhir banget yang aku beli. Ini Mr. tuh Panda Egg. Mr. Panda Egg. Dia nangis. Ini yang terakhir aku beli itu. Sedih banget. Nangis. Okay guys, thank you for watching and see you next time. Like, comment, and share. Sudah ada guys. Dadah. Ciumannya dong. Dadah.